Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand Theft Simulator 2 oynuyoruz. Ben bazı işleri almıştım. Bugün sizlerle yağ getirelim. Neredeymiş? Santiago, Rocco Lojistik, Rosario, Rocco Lojistik. Evet. 7400 kilogrammış. 583 kilometre. 50 minut. 23.320 XP ve paramız 6.317'ymiş. Evet arkadaşlar. Bazı kelimeleri tam dilim dönmüyor. Kusura bakmayın. Başlıyoruz. Bu da ne? Tabii canım. Reklama tükürüyor. Çok saçma bir reklam arkadaşlar. Yemezler. Ya he. Farlar, ışıklar, silecekler ve radyo akıyor harcar. Motor kapalıyken onların da kapalı olduğunu emin olun. Oğlum bunları ben biliyorum ya. Arkadaşlar bu arada söylediğim şeyler ne anlatıyorsunuz? Ya yorumlar eğer ki yazarsanız abi bunu demeyin. Ne diyorsun ya? Kullanma. Babaannem bana kızıyor. Yıllarım açıyor. Her yerde ayrılık etmiş. Gece nerede? Arkadaşlar ilk benzinlikten mi benzin alacağım yoksa benzin bitti. Ne yapayım dayı? Maşallah benzin fiyatları uçuyor.
Bu arabalar bu kadar yakmıyordu eskiden. Şimdi çok yakmaya başladı. Allah Allah. Geçeriz. Geçtik. Ne oldu koçum? Şeyi açmıyorum çünkü arkadaşlar sürekli İspanyolca şarkı sanırsam 2 kanal var. Onlar çıkıyor. Bir de gözden çıkıyor. Bir şey yok. Güzel. Ne kadar tutacak. Anlattım. Bu arada biraz gıdık. Bisiklet bozulmuşlar. Başlayalım. Burası bu nokta benim en çok canımı sıkılmıyor. Çok seviyorum. Hop. Allah. Hop toparlayalım. Kontrolü kaybettik. Bas. Nasıl bir viraj Allah. Nasıl bir viraj yaptım bilmiyorum. Kanka gibi geliyor. Hop. Bas. Abicim biraz hızlı ya. Niye bu kadar yavaş gidiyor? Azıcık hızlı gidiyorlar. Bak. İlla beni kendini sallattıracak. Kayıyor işte. Yürü. Hey Allah. Gelecek. Gaza da basılmıyor ki. Bu arada arkadaşlar oyunu oynayanlar varsa söyleyeyim, yokuşta genelde tek yokuşlarda falan hızlı düştüğü için genelde vites düşürmeyi önermiyorum. Bir de buraya 3 ve 4. vites için. Eğer oynayanlar varsa.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hı. Bir kere kalktı. İyi tarafına geldi. Ne bitmez bu ya. İleride şehir bulursak bu lastiklerin hava başını pardon basıncına baktıracak. Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Hop. Bu ne ya? Bu kadar bir şey mi? Düt. Arada bir böyle direksiyon kontrolden çıkıyor. Şimdi hızlanmaya başladı.
like etmeyi unutmayın. Yavaşlayacaksın. Bunların hepsini sallamaya başladık arkadaşlar. Bravo bize. Eski aslan gibi. Bu arada arabamızın markası, pardon, tırımızın markası Mercedes arkadaşlar. Nasıl geliyor? Bu arada 74 lira. Bayağı güzel. Yani oyuna göre hızlı düşüyor. Bazen ben nadiren 100 lira görmüşlüğümüz oluyor arkadaşlar. Bunlar da biraz mantıklı. Kanka seni bir tek kaçayım. Adamı kaçayım. Benzinlikte tekrardan benzin alıp şeye baktıracağım. Lastiklerin havasına baktıracağım. Ya bir şey yapacağım.
Yürüyorum be kardeşim. Siz gelene kadar kırmızı ışık yandı be ya. Kırmızı ışıkta geçiyorsun. Yürü yürü yürü. Kanka yürü, biraz hızlı yürü ya. Dalacağım bak bugün. Hayır. Hı? Hı? Bu şimdiki çalıştırmamızda motoru da göstereceğim arkadaşlar. Motorumuz şöyle çalışma alanını göstereceğim. Bayağı bir sallanıyor aslında. Ama sonradan düzeliyor. Nereye gidiyorum lan ben? Şöyle gidelim. Tamam. Sabah olmaya başladı. Motoru zorluyor yalnız. Fark ettiyseniz. Ne ara bu kadar indi be? Tamam. Şarjım güzel arkadaşlar. O yüzden belki videoyu yarım bırakabilirim.
Evet, sabah oldu gördüğünüz gibi. Motor da çok güzel. Böyle gideceksin işte ya. Onlar ne yapıyor bu saatte kal. Devam et, devam et, devam et. İşte. Konuşuyor. Neyse. Bu tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu tuşla şu tuşu. Bu bastığım sarı yanan tuşla. Bitiremezsek eğer ikisini de çekeriz arkadaşlar. Dön işte. Hay Allah ya. Radyatör gitti. Hop dedim abi, hop hop. Hop, neyine zorluyorsun? Salam benim. Ay. Bismillah başladık. Yürü çabuk. Yanıyoruz arkadaşlar, yanıyoruz.
Hop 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 hop. Bastır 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 bastır. Kanka çekil çekil çekil. Çekil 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 çekil. Çekil hele çekil hele çekil. Azmanlar. Aman çıkmıyor ama yanıyorsun. Aman çıkmasın yapma. Zaten çok kapatın çıkıyor. Hadi. Ama özür dilerim. Hadi. Kırmızı ışık falan yanıyor. Yanıyoruz çünkü. Oh. Yürü. Dön. Dönü var gari. Gari dönü var gari. Ah. Azıcık daha ilerleyelim. Allah. Evet. Kapı orta tahmin ediliyor. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.